Atu hatene situasaun seguransa iha rai-laran, Prezidente Repúblika realiza enkontru ho Konsellu Superiór Defeza no Seguransa no Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Enkontru iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 10 fulan Janeiru, tinan 2023 ne'e, diskute kona-ba akontesimentu atuál iha kapitál Dili. Xefe Kaza Militár interinu, Major Francisco da Silva, esplika. Iha reuniaun ne'e, Xefe Estadu ho Xefe Governu husu ba joven sira hakmatek iha uma, hodi ajuda inan-aman, labele kria problema, hasees an husi hemu tua, goza malu iha dalan, hodi evita krime. Governu Timor-Leste sei kolabora ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, KRAM, hodi regula arte marsiais. Xefe Kaza Militár interinu, Major Francisco da Silva, husu sidadaun hotu iha kapitál Dili kuidadu an bainhira hala'o atividade sira. Situasaun ne'ebé ligadu mai to'o ohin loron ne'e, ne'e fila ba iha joven sira. Joven sira maka halo problema ne'e iha Dili laran de'it, maibé la'ós Timor laran tomak. Dili laran de'it tanba konsentrasaun sidadaun barak maka iha ne'e, eskola, servisu, buat sira maka konsentra ema ne'e, entaun mosu mós problema. Agora problema ne'e hun ne'e mai hosi ne'ebé? Problema ne'e hun ne'e mai hosi iha rai. Rai sira ita hela ne'e, terrenu, uma fatin, rai to'os sira-ne'e. Tanba ida-ne'e maka ligadu ba iha organizasaun arte marsiais. Husu para sidadaun hotu-hotu, ita la'o kuidadu tanba ema agora, mezmu ke nia problema ho ema seluk, maibé kuandu nia koñese sala, nakukun tan, kala nakukun nia koñese sala, hanoin dehan be, ema ida ohin nia problema ne'e maka halai ba ou la'o ba nia sona husi kotuk, ita la hatene, ne'ebé husu para la'o kuidadu. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.